Tous les élèves qui suivent le module de l'électricité au terminal, toute option confondue, SVT, PC, sciences maths. Donc, dans cette première partie sur le circuit RC, on va parler un peu de tout ce qui concerne le circuit RC, Minel Alifi Ilalia. Donc, on va parler des équations différentielles, des différentes, soit au bord du condensateur, soit vérifiées par la charge, par le courant. On va parler du rôle du condensateur dans un circuit, on va parler de l'énergie, on va parler de la puissance, bref, tout ce qu'il faut savoir sur le circuit RC. D'abord, des généralités. Qu'est-ce que c'est qu'un dipôle? Un dipôle, qui dit di veut dire deux, deux pôles. Un dipôle, il y a un composant qui a deux pôles, une entrée et une sortie. Il y a les générateurs, il y a les résistances, il y a le condensateur, et il y a la bobine. C'est les dipôles qu'on va étudier dans l'électricité du terminal. Donc, bien sûr, qui dit dipôle, ça veut dire il y a des tripôles, il y a des quadripôles, il y a donc par exemple deux entrées et deux sorties. Il y a d'autres composants électroniques. Bien. Deuxième chose, on va parler des générateurs. Et vous avez deux types de générateurs. Générateur de tension, générateur de courant. Et pour les générateurs de tension, on va voir qu'on va travailler avec deux types de générateurs. Soit un générateur parfait ou idéal. Parce qu'il y a un générateur idéal de tension. Bien, la tension au bord du générateur, quel que soit le courant qui circule. La tension, quand on a un générateur de 6 volts, la différence de potentiel entre ces bornes reste égale à 6 volts, quel que soit le courant qui circule dans le générateur. هذا معنى générateur idéal مؤمثل للتوتر. d'accord. générateur réel يعني عنده واحد المقاومه داخليه petit r. اش كيعني هذا؟ بان لا طونسيون au bord du générateur ما كتبقاش كونستانت E كتولي E ناقص RI. هذه هي طونسيون entre les bords du générateur كله. اش كتعني هاد لا طونسيون ملي كيتغير التيار؟ La tension, c'est une fonction décroissante. انطلاقا من هذا الشكل مثلا نقدر نستنتجوا la force électromotrice du générateur اللي هي E والمقاومة الداخلية اللي هي la pente de cette courbe, المعامل الموجه لهذا à la droite. D'accord? Donc voilà, donc souvent on va travailler avec des générateurs parfaits, mais dans certains exercices on peut travailler avec des générateurs réels. Un générateur de courant. Un générateur de courant qui يعني بأن le courant fourni par ce générateur كيبقى ثابت quelle que soit la tension à ses bornes. وكنرمزوا ليه بهذا الشكل. يعني courant كيبقى ثابت I0 يساوي une constante. هذا هو générateur de courant. Deuxième chose qu'il faut savoir, comment déterminer la tension au bord d'un dipôle. Par exemple, dans le cas d'une résistance, vous avez deux conventions. Il y a la convention récepteur, les كتكون la flèche de la tension في الاتجاه المعاكس للتيار. Il y a la convention générateur, اللي كتكون la flèche في نفس الاتجاه. إذا كانوا les flèches في le sens opposé, la tension كتكون زائد RI. في même sens كتكون ناقص RI. Donc انت عندك الحق تختار هذا السونس ولا تختار هذا السونس. وين une fois اختاريتي واحد السونس il faut bien choisir la valeur de la tension. في الكوندنساتور غنشوفوا بانه ملي كيكون له التيار في نفس الاتجاه الاتجاه المعاكس ديال لا طونسيون في الاتجاه المعاكس ديال التيار لا طونسيون بور دو كوندنساتور تساوي Q sur C. غنشوف C هي c'est une constante qui s'appelle la capacité du condensateur. كل condensateur عنده la capacité ديالو. كنقولوا هذا condensateur de capacité 1 farad ou bien 2 microfarad. donc ثابته تخص اي condensateur. bien. Donc, on a dit, donc, le condensateur, mais quand la flèche fait le même sens du courant, la tension au bord du condensateur, qu'on a Q sur C. Donc, c'est qu'on a la tension au bord de résistance de condensateur. On a le circuit RC. Donc, vous avez, il a une convention récepteur, il a quand les flèches fait le sens, on a les valeurs, le sens, le même sens, on a les valeurs. Bien. Mais vous allez voir, دائما غتكون عندنا واحد ليكواسيون ديفيرونسيال ا ريزودر. دونك غادي نهضروا على هاد ليكواسيون انديبوندامون ديال السيركوي ار سي. اذا عندكم واحد ليكواسيون ديفيرونسيال دو لا فورم دي دو اكس سور دي دو تي زائد اكس على طو ايكال ا او.
Le but, c'est de trouver x en fonction de t. كيفاش كنلقاوها؟ المطلوب منكم نتوما في هذا الدرس ماشي هو résoudre l'équation, mais on vous donne la solution. Soit sous cette forme, ولا كنقول لكم x de t مثلا ولا مثلا نعطيكم x est égal à a plus b exponentielle moins t sur tau ولا المهم la forme de x qui change. Mais الطريقة بصفة عامة شنو هي؟ كنحسبوا la dérivée ديال x par rapport au temps, كنعوضوها في هاد l'équation différentielle وكنكتبوا la solution من بعد sous la forme exponentielle مثلا إلا عطيتكم exponentielle moins alpha t facteur de un terme plus un deuxième terme égal à 0. وإلا عندكم exponentielle moins alpha t fois un terme اللي بغا يكون هنا زائد un autre terme يساوي 0, يعني هاد لو terme يساوي صفر وهاد لو terme يساوي صفر. ومن هاد لي زيكواسيون كنستنتجوا هاد لي كونستانت الفا اي او الفا اي ا هما لي زانكوني الفا اي ا. هذه هي الطريقه العامه. بيان سور خصكم تعرفوا كلكو ريغل. هي لا ديريفي ديال اكسبونونسيال ا دو تي هي ا اكسبونونسيال ا دو تي, ولا ديريفي ديال اون كونستانت فوا اكسبونونسيال ا دو تي هي بي فوا ا اكسبونونسيال ا دو تي. هادو هما لي شوز اللي كنحتاجوهم في لي ديريفي ديال الاكسبونونسيال. بيان دونك هذا المثال مثلا هنايا سوبوزون عطاكم x égale à a facteur de 1 moins exponentielle alpha de t, غنديريفيو x par rapport au temps غنلقاو a alpha exponentielle moins alpha de t. Je remplace هنايا في l'équation différentielle, je remplace x par sa valeur, كنعمل بإكسبونونسيال alpha de t في un terme زائد un deuxième terme égal à 0. يعني هاد لو terme يساوي صفر وهاد لو terme يساوي صفر, ومن هاد لو terme كنستنتجو alpha ومن هاد لو terme كنستنتجو a. هاهي الطريقة صافي وعندنا لا سوليسيون. بيان دابا نرجعو لو ديبول proprement dit. Qu'est-ce que c'est qu'un condensateur? Un condensateur, c'est un dipôle formé par deux conducteurs. هذا واحد le conducteur وهذا un conducteur opposés, واحد مقابل الآخر, qui sont séparés par un isolant. علاش غنديرو l'isolant هنايا؟ On peut faire le vide, mais souvent كيكون l'isolant. علاش l'isolant? Tout simplement parce que plus la constante d'électrique واحد الخاصية ديال هاد l'isolant كبيرة, plus l'énergie qui va emmagasiner le condensateur غتكون كبيرة. وشنو هو لو رول دي كوندونساتور في السيركوي غنشوفو من بعد. لو رول هو دوماغازيني, هو خزان للطاقة. هذا هو لو رول ديالو في السيركوي إلكتريك. Bien. Le circuit RC. Le circuit RC هو condensateur en série مع une résistance. Voilà ce qu'on appelle le circuit RC. وغنحتاجو الجينيراتور soit de tension soit de courant. Ce qu'on appelle un échelon de tension هو واحد le générateur اللي la tension ديالو كتكون زيرو lorsque t jusqu'à l'instant t قبل t égale à 0 كتكون يساوي صفر. après t égale à 0 واحد الانستون اللي كناخدو انيسيال كتولي. اش كيعني هذا؟ كيعني عندنا واحد الانتيريبتور اوفير. ملي كيكون الانتيريبتور اوفير لا طونسيون كتكون ايكال 0. في اللحظه فاش غنسدو الانتيريبتور لا طونسيون كتنطلق كتولي ثابته هي او. هذا هو المعنى ديال جينيراتور ان ايشلون دو طونسيون, هي واحد ليشيل 0 او. ملي غنحل الانتيريبتور عاوتاني لا طونسيون غتهبط لزيرو et ainsi de suite. D'accord? Voilà ce qu'on appelle un échelon de tension. Les relations qu'il faut connaître هي en régime continu, يعني ملي كيكون عندنا التيار ثابت régime continu يعني I يساوي constant كدا جينيراتور دو كورون. دونك هنا نسميوه كاع حنا غرانتي باش ما يتلف لكم معايا. غرانتي هي كي سور تي, يعني I كتبقى ثابته. يعني ملي كتغير لا شارج ملي لو طون باش ما لو طون كيكبر باش ما لا شارج كتكبر. يعني الا ضربت لو طون في جوج لا شارج كتضرب في جوج. de telle façon que le rapport دائما كيبقى ثابت. في كاد ريجيم فاريابل اي هي دي دو كي سور دي دو تي. الا كان لا شارج كتكبر راه لو كورون بوزيتيف, كانت لا شارج كتصغر لو كورون نيجاتيف. سي لا ديريفي الاشتقاق. وعندكم العلاقه بين اي دو سي و اي. عندك سي هي كي سور اي دو سي. هذه قلنا ثابته سي اون كونستانت. سا كاركتيريز لو كوندونساتور. ملي كنعطيوكم ان كوندونساتور, ملي كتشري ان كوندونساتور ديال ميكروفاراد, دونك لا كاباسيتي ديالو كتبقى ثابته. اش كيعني هذا؟ كيعني بلو لا شارج va augmenter de l'armature, plus la tension entre ces bords va augmenter, de telle façon que le rapport دائما كيبقى constant. دونك العلاقات اللي مهمين قلنا هي اي دو سي ايكال ا كي سور سي, تلقى مع العلاقه, و اي هي دي دو كي سور دي دو تي. دونك يعني الى كي ايكال سي فوا اي دو سي, ملي كندير الاشتقاق ديال دي دو كي سور دي دو كتعطيني اي,
وملي كندير اشتقاق ديال سي يو دو سي كتعطيني سي فوا دي دو ايسي سور دي تي. هذه العلاقه المهمه اللي غنخدموا بها من بعد. هذه العلاقه وعندكم هذه العلاقه وهذه العلاقات. هادو هما ثلاثه العلاقات اللي غنخدموا بهم في السيركوي ار سي. بيان. من بعد كيعطيك واحد لو سيركوي و ديما كنبداو بليكواسيون ديفيرونسيال. اشنا هي ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لو سيركوي؟ باش نلقى ليكواسيون ديفيرونسيال كنستعمل واحد العلاقه اللي درتو في السيزيام اني لا لوا داديفيتي دي طونسيون. يعني الا عندي واحد لا ماي لا طونسيون لا سوم دي هاد لا طونسيون هادي كتساوي ليا هادي زائد هادي. يعني لا طونسيون فورني بار لي جينيراتور اش كدير كتفرق على كاع لي ديبول اللي كاينين في لا ماي. مثلا هاد لا فليش بحال هاد لا فليش تساوي هادي زائد هادي زائد هادي حتى نرجع لليطا فينال. يعني هاد لا طونسيون اش كدير كتفرق على كاع لي ديبول اللي كاينين في السيركوي. سي سا سكون ابيل لا لوا داديفيتي دي طونسيون. يعني في هاد الحاله وهنا عندكم الحق بيان سور ديروا لي فليش فيما بغيتو. لو سونس دي فليش سي بوركوا جي بارلي تو الور دي كونفونسيون. عندك الحق نتايا ترمز الا ما عطاركش في ليكزارسيس ترمز لا فليش في هاد لو سونس، عندك الحق ديرها في لو سونس انفيرس. مي سوفون كنختاروا الكونفونسيون ريسبتور. يعني في لا فليش ديال لي ار و ديال سي يكونوا في الاتجاه المعاكس ديال التيار باش تكون لا طونسيون ار اي بوزيتيف و اي دو سي تكون كي سور سي. دونك الا كان درتو هاد الكونفونسيون جينيراتور ريسبتور كتكون لنا العلاقه لا لوا دي هاد لا طونسيون او كتساوي لنا ار فوا اي بلس كي سور سي. صافي وكنجبدو ليكواسيون ديفيرونسيال هي هادي. الا خدمنا بلي كونفونسيون générateur, bien sûr, le résultat final est le même. Juste que, هنا غتولي لنا هاد لا طونسيون زائد هادي يساوي صفر. إذا او هاد لا طونسيون هي ناقص ار اي، هاد لا طونسيون هي ناقص وهاد العلاقة بيان سور هي نفسها هاد العلاقة. دونك نخدمو بكونفونسيون جينيراتور ou bien convention récepteur, c'est la même chose. Mais la majorité des exercices غنبقاو نخدمو بكونفونسيون récepteur. maintenant كاينين بعض الامثله لي زيكزيس كيقول لك كيفاش غنربط لوسيلوسكوب باش نفيزواليزي تيل طونسيون او تيل طونسيون. شنو هو لوسيلوسكوب؟ هو واحد الجهاز كيمثلنا دو فيزواليزي دو سينيو، واحد كنسميوه كانال 1 وهذا كنسميوه كانال 2. هاد الكانال فيه دو زونطري، فيه واحد لونطري كتسمى لا ماس وواحد لونطري فين كندخل فيها لو سينيال. كانال 2 نفس الشيء فيه لا ماس وفيه لو سينيال. هادو كيتسمى هاد البوطون هذا سي لا سونسيبيليتي فيرتيكال ديال كانال 1، هذا سي لا سونسيبيليتي فيرتيكال الحساسيه العموديه ديال كانال 2 c'est-à-dire فولت بار ديفيزيون، وهذه لا سونسيبيليتي اوريزونتال ديالهم بجوج كومان بجوج. مثلا السؤال جو فو فيزياليزي، بغيت نشوف هاد ليكرون دو طونسيون، لا طونسيون au bord du générateur et la tension au bord du condensateur. ها هو لو جينيراتور. باش نبين لا طونسيون في لوسيلوسكوب ديال الجينيراتور ضروري ندير لا ماس هنايا. لا ماس خصها تكون في الاتجاه ديال لو سين موان، ونصيفط هاد لو بوان هذا غنمشي نديه للكانال 1. دونك اش غنشوف في الجينيراتور؟ غنشوف هاد لا طونسيون هادي، يعني لا طونسيون في هاد النقطه ناقص لا ماس يعني لوريجين دي طونسيون. هنا بحال خدينا في ايكال زيرو سي لوريجين. دونك وهنا غنصيفطها للكانال 1 غيعطيني لا طونسيون في هاد لو بوان في. دونك ملي كديرو في ناقص زيرو كيعطيك شنو؟ كيعطيك لا طونسيون au bord du générateur. Si je veux visualiser en même temps la tension au bord du condensateur, خص لو كوندونساتور هو اللي يكون برونشي كوتي لا ماس. باش الا صيفط هذا الكانال 2 غنعبر هاد لا طونسيون هادي اللي هي شنو هي؟ هي لا طونسيون اون سو بوان ناقص زيرو، يعني لا طونسيون au bord du condensateur. ونصيفطها للكانال 2. هاد لا طونسيون غنمشي نديها للكانال 2. مثلا بغيت نعبر la tension au bord de la résistance du condensateur نفس الشيء الجينيراتور توجور نفس البرونشمون. العكس دابا غنبدل، الا بغيت نشوف لا طونسيون دو ريزيست او بور دو لا ريسونس هي اللي خصها تكون هنايا، هي اللي خصها تكون في لو كوتي دو لا ماس. هذا هو المعنى ديالها. دونك باش يكون هنا لوريجين دي بوتونسييل. دونك الا صيفط هذا الكانال 2 مثلا نعبر هاد لا طونسيون اللي هي لا طونسيون اون سو بوان ناقص لا ريفيرونس غتعطيني لا طونسيون au bord de la résistance. Et comme ça, je peux visualiser deux signaux. Donc un oscilloscope, c'est tout simplement un appareil qui permet de visualiser deux tensions en même temps. Et il est caractérisé par quoi? Par la sensibilité verticale, يعني الحساسية الأفقية، ou la sensibilité horizontale, الحساسية العمودية. Bien. Quel est le rôle du condensateur? شنو هو ديما هذه واحد النصيحة كيقول لك ne pas débrancher les appareils électriques
les appareils électriques اللي عندك في الدار ما عمرك ديبرونشيهم قبل ما تطفيهم. علاش؟ باش ما يوقع المشكل ديال سور طونسيون. اذا ما فيهمش لي كوندونساتور كيوقع واحد سور طونسيون. شنو المعنى ديال هادشي؟ خذوا ان سيركوي فيه غير دي ريزيستونس ما فيهش كوندونساتور. مثلا un générateur une résistance. Interrupteur ouvert, la tension de la résistance elle est nulle. Je ferme l'interrupteur, la tension كتطلع directement. Donc عندنا واحد لا ديسكونتينيتي. واحد لا ديسكونتينيتي كتخلق واحد المشكل ديال سور طونسيون. كنحل الانتربتور كترجع عاوتاني ديريكتومون il passe de E à 0. هنا مشكل. Lorsque la tension est discontinue, كاين دي بروبليم ديال courant induit de surtension اللي كيحصلوا. Comment éviter هاد لا ديسكونتينيتي؟ Pour l'éviter كندخلوا واحد الكوندونساتور في السيركوي. ملي غندخل هاد الكوندونساتور غادي نشوفوا من بعد ليتود بانه لا طونسيون بور دو كوندونساتور كيفاش تغير. Lorsque le condensateur est ouvert كتكون 0. Lorsque je ferme l'interrupteur, هاد لا طونسيون غادي تنطلق وغادي تكبر بشويه دو فاسون كونتيني حتى توصل لينا لا فالور ماكسيمال هي 1. فاش نفتح الانترربتور اللي كنسميوها لا ديشارج ما غاديش دوز من او ل 0 غتنزل ولكن دو فاسون كونتيني. Donc شنو هو لو رول ديال الكوندونساتور في لي سيركوي؟ سي داسوري لا كونتينيتي دو لا طونسيون. شتيها ولات داله متصله سوا في لا شارج سوا في لا ديشارج. هذا هو لو رول دو لا طونسيون. بيان. Maintenant نرجعوا l'étude de la charge proprement dit. Donc هنا ديما نلاحظوا il faut voir ce qui se passe physiquement à t égale à 0. À t égale à 0 l'interrupteur كان ouvert هي محلول. يعني la tension au bord du condensateur راه 0 لانه surtout ملي كيقول لك في t égale à 0 le condensateur est déchargé. Bien sûr ملي كيقول لك t égale à 0 le condensateur مثلا il est déjà chargé بواحد 2 فولت ولا 3 فولت راه ما غاديش تكون 0. هنا كنطلق un condensateur qui est initialement déchargé, ce qui est la majorité des exercices. Donc هما لي كونديسيونيسيون شنو هما؟ دونك ملي كيكون هذا مفتوح راه لا طونسيون égale à 0. Juste après يلاه سديت يعني t égale à 0 بلس كي غتكون لا طونسيون بور دو اي دي سي غتبقى 0 توجور لانه يلاه باقي يلاه سدينا الانترربتور. دونك il va rester toujours égal à 0. Bien sûr la tension bord du générateur هي E وعندكم toujours vous avez U هي U de C plus U de R. هذه كتبقى valable quel que soit T. يعني في T égal à 0 ملي كيكون عندي U de C égal à 0 شنو هي U de R هي E. D'accord. و U de G هي E. Bien. من بعد غنديرو voilà un peu ce qui se passe physiquement. Un condensateur, comment ça se fait exactement réellement? Un condensateur, c'est deux conducteurs. Je n'ai un conducteur. Conducteur, c'est un matériau qui contient des électrons libres. Donc, ce sont des électrons libres. Le corat, les formes, le signe moins. C'est fixe. C'est des noyaux qui sont chargés positivement. Quand l'interrupteur est ouvert, des électrons, quand je ferme l'interrupteur, j'applique une différence de potentiel. Il y a E. entre les bornes ديال الكوندونساتور. هاد لا طونسيون اش كدير؟ كتكري واحد لو كورون. يعني لي زيليكترون سي دو لو سونس انفير. يعني واحد الالكترون هاد الالكترون غيمشي هو يل فا ديبلاسي غيجي لهنايا. هاد الالكترون غيمشي غيجي لهنا غيوصل لهنايا. هاد الالكترون اش غيدير؟ يل فا بحال الا قلتي يل فا ان الكترون بلوس اون شارج بوزيتيف غتعطينا اون شارج نول. دونك هاد لا شارج غتولي نيجاتيف وهنا مشات واحد لا شارج هنا غتولي بوزيتيف. دونك هنا غتولي واحد لا ديفيرونس دو بوتونسيال واحد لا شارج ها هي ولات بلوس موان ما بقات زيرو حيت في تي ايكال زيرو لو نومبر دو شارج نيجاتيف ايكال نومبر دو شارج بوزيتيف. لا شارج دي نول ملي ديبلاسا غير واحد الالكترون هنا غيكون بلوس كي هنا موان كي. دونك كي il va commencer à augmenter. دوزيام الكترون غيخرج غيديبلاسا دونك غيحيد من هنايا. ملي غيوصل هنايا il va annuler واحد لا شارج بوزيتيف. ها ولاو عندنا هنا دو شارج بوزيتيف نيجاتيف. لا شارج اوغمونت ملي غيديبلاسا هاد الالكترون نفس الشيء غيجي غيانولي هاد لا شارج غيديبلاسا هذا غيانولي هاد لا شارج غيديبلاسا هذا غيانولي هاد لا شارج اش باردون ماشي هادي غيولي غيانولي هادي. وفي الاخر اش غيبقى عندنا؟ غيبقى عندنا كو دي شارج بوزيتيف كو دي شارج نيجاتيف. ملي ديبلاسينا كاع هاد لي زيليكترون يعني au fur et à mesure كيديبلاساو لي زيليكترون لا شارج va augmenter jusqu'à devenir une valeur constante. وتما كنقولوا بان لو كوندونساتور اي كومبليتمون شارجي. يعني هذا هو لا طونسيون. نشرحها بطريقه اخرى. هذه لا طونسيون بور جينيراتور هذه لا طونسيون او بون دي كوندونساتور. في الاول كانت زيرو. في الاول il va commencer à augmenter jusqu'à ce qu'il soit égal à la tension au bord du générateur.
Donc la différence de potentiel, الفرق بيناتهم غيكون صفر. Donc ديك الساعة ما كتكونش واحد la force qui va déplacer les électrons وبيننا كنقولوا في هذه الحالة بأن le condensateur il est complètement chargé. Bien. دابا نرجعوا لليكواسيون ديفيرونسيال. الشيء اللي مطلوب ديما في لي كيستيون شنو هي؟ ريبريزونتي مثلا لي فليش كيعطيك واحد السيركوي ار سي كيقول لك ريبريزونتي لي طونسيون بار دي فليش. دونك انت من الاحسن دير ديما لا كونفونسيون ريسبتور الى عطاك الكورون هنايا اي لا طونسيون هي هادي. دونك هنا لو كورون بيان سور هنا l'armature qui va être chargée négatif هادي هي اللي va être chargée positif لانه les électrons se déplacent dans le sens inverse ديال le courant. وكتحط لا طونسيون كل طونسيون شنو هي؟ هذه هي او هاد لا طونسيون هي ار اي دونك اي دو ار هي ار اي دو سي قلنا راه هي كي سور سي اي دو جي قال او. ابري دوزيام ايتاب سي لا لوا داتيفيتي دي طونسيون او هاد لا طونسيون هي اي دو ار بلس اي دو سي وكنحصل على ليكواسيون ديفيرونسيال. دابا شنو اللي كيتغير؟ اما كيقول لك ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار لو كورون ولا بار اي دو ار ولا بار كيو ولا بار اي دو سي. انطلاقا من هذه تقدر تجبد كل شيء. مثلا بغيت تجبد لا طونسيون فيريفي بار اي دو سي هاد اي دو سي غنخليها ما نغيرهاش غنغير غير اي هي سي دي دو ايسي سور دي تي اللي قلنا قبيله. ها هي لا طونسيون فيريفي بار اي دو سي. بغيت نجبد ليكواسيون فيريفي بار كيو il suffit de remplacer I de C par Q sur C. وعندنا l'équation différentielle vérifiée par هي par Q. بغيت نجبد l'équation vérifiée par R très simple. غادي مثلا par I de R كنمشي l'équation différentielle كنقول I de R هي E moins I de C. Donc la dérivée de I de R sur D de T parce que c'est une constante il y a moins D de ici sur D de T. Donc I de R اللي هي E moins I de C est égal à taux D de ici sur D de T. يعني I de R plus taux de... وحنا لقينا l'équation différentielle vérifiée par I de R. Donc voilà l'équation différentielle vérifiée par I de R. Voilà l'équation différentielle vérifiée par I de C. Voilà l'équation... ونقدروا نجبدوا l'équation vérifiée par I. Par I, il suffit de dériver à de l'équation. غنوريكم بعد كيفاش توصلوا ليها. مثلا voilà par I de R مثلا هي I de C plus RI قلنا نديريفيو هنايا نديريفيو هاد الترم دونك جو ديريف تو سا سور دي دو تي يساوي لا ديريفي ديال هادشي بارابور او طون. لا ديريفي دو او هي زيرو هنا لا ديريفي دو اي سي وهنا ار دي دو اي سور دي دو تي. وشنو هو اي دي دو اي سور دي دو تي هي كيو. دونك هي سي دي دو اي سور دي دو تي بلس ار سي دي دو اي سور دي دو تي. دونك donc هنايا d de i sur i هنا c'est en fait l'équation vérifiée par i d'accord. donc c d de i sur d هنا غنضرب كلشي في c c d de i sur d t هي le courant و d de i sur d de t r غندخلها لهنايا و d de r fois i sur d de t شنو هي d de i de r sur d de t. وهي l'équation نضرب هنا في الفوق والتحت par r وغتولي لنا I de R sur R ونضرب كلشي في R ونوصل على l'équation vérifiée par I de R. بغيت l'équation vérifiée par I نفس الشيء. Donc هنا vous pouvez trouver toutes les équations que vous voulez. Des questions aussi qui arrivent شنو هي l'analyse dimensionnelle ديال الطو. هاد الطو comment montrer que sa dimension c'est le temps. عندكم جوج طرق. إما كتقول RC هي la dimension de R fois la dimension de C. عندكم U هي RI يعني la dimension de R c'est une tension divisée par un courant. Au C, il y a Q sur I, la dimension de C, il y a une charge sur la tension. هذه كتسامبليفيا Q sur I هي le temps لأن هو I هي Q sur T. يعني la dimension de I هي Q sur T. Donc la dimension de Q sur I هي T. Donc Q sur I هي T. وحنا لقينا la dimension de T. كاينة طريقة أخرى أسهل كتقول d'après l'équation différentielle عندي I de C, la dimension de I de C ça colle la dimension de taux fois la dimension de IC sur la dimension du temps. Donc, هذه كتمشي تختار يعني la dimension de taux sur la dimension du temps هي واحد. Et dans la dimension de taux هي T. مثلا هي dimension de IC هي taux fois la dimension de IC fois la dimension du taux. كتختزل بعدا يعني la dimension du taux هي dimension de T. هذه أسهل. شنو آخر تاني comment résoudre l'équation différentielle هضرت عليها قبيلة. هضرنا عليه قبيله. il faut ajouter juste les conditions initiales. دابا مثلا لقينا كي لقينا لا سوليسيون هي كي ولا لقيتو اي دو سي. une fois لقيتي واحد لا سوليسيون là tu peux trouver toutes les autres solutions c'est pas la peine de faire la démonstration. مثلا لقيتي كي دو تي راه اي دو سي هي كي سور سي.
عرفت Q, جبت I اللي هي D de Q sur D de T. Maintenant, comment varier les courbes? I de C, كتلاحظوا بهي I de C, مثلا lorsque T égale à 0 قلنا هي 0, lorsque T tend vers l'infini, il tend vers E. هي la courbe I de C. ملي غنمشي la courbe I, la courbe I هي هادي. Lorsque T égale à 0, vous voyez bien que I هي E sur R. إلا بغينا نديرو I de R حنا مثلا I de R هي I de R هي E exponentielle I de R, il y a E exponentielle moins T sur T. Donc, T égale à 0, I de R égale à E. T tend vers l'infini, c'est 0. Donc, il y a I de R. Et ainsi de suite. Donc, là, j'ai représenté toutes les courbes. Là, la tension I de C, il y a I de C. Vous avez I de R, il y a I, fonction décroissante. Et I, bien sûr, c'est la même expression que I de R. C'est la valeur qui change, 0. Là, c'est E sur R. Là, directement, c'est E. D'accord? Donc, comment déterminer taux? Vous avez deux méthodes. Soit l'intersection de la la tangente, donc toujours faire l'intersection à la droite y égale à E, il y a taux. Ou là, lorsque t est égal à taux, avec 1 moins exponentielle moins 1, il y a 0,63. Ou quand je 0,63e, ou la projection de là, il y a taux. Bon. Pourquoi la tangente à l'origine coupe la droite y égale à E en point d'abscisse taux? Bon, là, je suis à de maths. Il y a l'équation y de t. Vous savez que l'équation de la tangente où on a un point x0, il y a f de x0 plus x moins x0 fois f' de x0. Là, x0 هو t0 il y a 0. عندكم l'équation. تحسبوا la dérivée ديالها. Donc, هذه هي l'équation de la tangente. Donc, f de 0 il y a 0. Mais كتعوض t par 0 راه 0. U' de C هي هذه. Donc, U' de 0 هي E sur taux. كتعوض كتلقى هي l'équation de la tangente. Donc, هذه هي l'équation de la tangente à la courbe à t égale à 0. وكتلاحظ بأن lorsque t est égal à taux, Y est égal à quoi? Y est égal à E. Donc, هذه النقطة اللي حداثت ديالها هي taux fois E. Donc, هنا هذاك الشيء اش كنقولوا هاد la tangente coupe la tangente à l'origine coupe la droite Y égale à E en taux. Donc, c'est la démonstration. Maintenant, on va parler de l'énergie et de la puissance. Là, j'ai représenté I de C, et là, I de T. Maintenant, I de T, qu'est-ce que I? I, il y a D de Q sur D de T. Il y a un Q, il y a l'intégrale de I de T. Donc, la surface, il y a Q. Maintenant, par exemple. D'abord, la puissance. Qu'est-ce que la puissance? La puissance, il y a U fois I. Où I, il y a C D de ici sur D de T. C'est la première. العلاقة الثانية, vous savez que la puissance instantanée هي la dérivée de l'énergie par rapport au temps. وهنا غنستعملوا هذه العلاقات باش نلقاو l'énergie fournie par le générateur, شنا هي l'énergie emmagasinée par le condensateur, شنا هي l'énergie emmagasinée par dissipée par effet Joule, ou شنا هي la puissance. On va parler de ça. On va commencer par l'énergie emmagasinée par le condensateur. Par définition, il y a I de C fois I de C. شنا هي I de C? Il y a C d de IC sur d de T. Donc, je vais calculer l'énergie emmagasinée. Il y a la puissance au bord du condensateur, emmagasinée par le condensateur fois d de T. De la puissance, il a d de T. Il y a C fois U de C, d de I de C. Donc, l'énergie emmagasinée par le condensateur, il y a l'intégrale entre 0 jusqu'à la charge complète, jusqu'à E, il y a U, d de U. Il y a l'intégrale de x, d de x. Il y a x carré sur 2. Entre 0 et E, comme 1 demi C au carré. Donc, l'énergie emmagasinée par le condensateur, il y a 1 demi C fois E au carré. Entre un condensateur qui était déchargé à T égale à 0 et qui est chargé complètement, il va emmagasiner 1 demi C au carré. Maintenant, quelle est l'énergie fournie par le générateur? L'énergie fournie par le générateur, il y a E fois I. Il y a I de C. Donc, il est égal à Q sur C. Et voilà, Q غنجبد I. Donc, il y a I. Donc, l'énergie fournie par le générateur, il y a E مضروبة في I de T. Donc, il y a E carré sur R exponentielle moins T sur T. Qui est égal à D de E sur D de T. وغنجبد D de E عاوتاني. Il y a l'énergie emmagasinée, il y a l'intégrale ديال هاد الشيء fois D de T. Donc, fois D de T. Là, j'ai mon cas d de t. Ou l'intégrale de exponentielle moins t sur t, l'intégrale de exponentielle alpha t, il y a 1 sur alpha exponentielle alpha t.
Donc l'intégrale de 1 sur taux, il y a moins taux entre 0, on suppose l'infini, là on peut 5 taux. L'infini, jusqu'à il charge complètement le condensateur. Donc, l'intégration est au carré sur R fois taux. Si on taux par RC, c'est au carré. L'énergie fournie par le générateur, il y a C fois au carré. Le générateur qui a C fois au carré. Le condensateur emmagasine un demi C au carré. Le reste, donc la moitié, elle est perdue par effet Joule. Donc ça, c'est l'énergie. Ça, c'est l'énergie perdue par effet Joule. Donc l'énergie perdue par effet Joule, il y a un demi C fois E au carré. L'énergie emmagasinée, il y a donc la moitié. Donc le condensateur qui a C au carré, il va être emmagasiné dans le condensateur. Il est perdu par effet Joule. On fait la puissance. Donc vous voyez bien que la courbe, la puissance, il a ضربت la courbe. ضربت la courbe هذه ضربتها في هذه اش غتحصل؟ t égale à 0, هذه 0. Donc le produit des nombres va être égal à 0. في l'infini, هذه تساوي 0 وهذه maximum. Donc le produit va être égal à 0. Donc bien sûr, واحد الوقيته غيوصل للماكسيموم. Donc هذه هي la courbe ديال la puissance. دابا الا بغيت نعرف بالضبط شنو هو الانستون فلا puissance maximale. نقدر نجبدها. كتمشيو تحسبوا la puissance. La puissance, c'est plus, un peu plus de détails. La puissance, il y a U fois I. باش كنعرف le maximum ديال une fonction في المات. في le maximum كيفاش كتكون la tangente كتكون l'horizontale. اش كيعني tangente horizontale كيعطينا les dérivés et nul. Donc كديريفيو هذا le terme par rapport au taux وكتقولوا égal à 0. Alors je vous laisse le soin de suivre et vous allez montrer que t est égal à taux log de 2. يعني t égal à taux log de 2, la puissance maximum de la puissance emmagasinée par le condensateur. La puissance maximale du condensateur. D'accord? Parce qu'au départ, il est nul, il est complètement déchargé. À la fin, la puissance, il est nul aussi parce que le courant est nul. Et il passe par un maximum. Donc voilà tout sur la charge du condensateur. المطلوب منكم اللي تبع لا فيديو حتى لهاد اللحظة يكتب في لا فان دا فيديو هاد لا فراز هادي يدعو لنا بالرحمة على الوالدين. Ou bien sûr qu'il partage la vidéo avec les amis pour les aider. Et bientôt, vous avez plein d'exercices sur la chaîne YouTube, bien sûr. Il suffit de taper Haji Lahoussine, par exemple, Haji Lahoussine RC, et vous allez voir tous les anciens bacs corrigés, que ce soit pour PC, que ce soit pour Sciences Maths. Vous avez des devoirs corrigés et je vais mettre d'autres exercices corrigés au cours de cette année. N'oubliez pas d'ajouter un like et partager la vidéo pour qu'il apparaisse plus souvent pour les autres étudiants. Bon courage, bonne continuation et à bientôt.